Bintaro namanya kalau nggak campur-campur pakai foam guys. Kemarin aku udah bikin slime seblak yang super lengkap ini, bahkan udah aku hancurin juga, dan sekarang hasilnya tuh bakal aku campurin sama foam. Walaupun emang warnanya sih kurang menarik ya guys, tapi ini tuh teksturnya bener-bener lembut dan enak banget guys. Dan ini dia foamnya. Seperti biasa aku tuangin yang banyak ya guys ya. Ini tuh foam Gillette yang kata kalian foam mahal. Aku belinya di supermarket guys, dan langsung aja aku aduk langsung pakai tangan kayak gini. By the way, slime seblak itu aku bikinnya pakai slime kit clay Sanrio dari slime Bintaro ya guys. Jujur ini hal paling satisfying sih guys. Dan ini pas udah lumayan kecampur, dia tuh hasilnya jadi super lembut dan fluffy banget guys. Kalau di drizzle jadi cantik banget. Nah, coba komen next kita bikin apa lagi dan follow slime Bintaro untuk kalian seru lainnya. Bye bye.